Khapangni takhuk tai bukhuksong, Jorani News naitongnai joto lukurokno haino hai lamsogo Jorani News ni kothomao. Haino hai mangpili juda omo haino kasai phaiphikha. Thangnai Dewali ni puja ni jorao, haikhe Dipaboli ni jorao, Belbari amchaio kaitham jagao haino hai sikhok belai poriman, belai rang kwbang, rangchak richak omo hai khomani mari haino hai kothoma kasai phaikha. Tiprasa amchai, Tiprasa area, ADC area rogo omo haino sikhok agarmani belaino bangwi phaikha hasteo. Tamoni hinkhai Dipaboli haikhe Dewali jorao Toleng mwtai ganarono mwtai haikhe bo mela tongmani bagwi nukhungo borok kwrwi jorao no omo haikhe sikhok kwbangma poriman, kwbangma rang omo haikhe khokjakma bai Somir Debbarmani nukhungni borok rok belaino tabuk moklaijak. Rang puisa omo haikhe kwbangma poriman kwmama bai twlwk twlwk kok sanani bagwi, nokni malik bai kok sanani bagwi ang chaitoknai. Norok nugwino mankhana ang je thaio phai tongo, je twi himwi tongo, yang twino sikhok haphaikha. Norok nugwi mankhana obo tai kaisa ari nok, Somir Debbarmani nok hwnkha o jaga je sikhok khokjaknaini nok, obo hwnkha tai kaisa bit. O bit twi khlai phaiwi sikhok rok yang twi khe hapkha. Phiyaba sabo khokha, sabo khok paikha obo tabuk bo sai maya kho. Norok nugwi mankhana sikhok yang twi twlwk twlwk phaiwi sitwi twino bo khogwi yang main borokni gate hwnkha yang, obo wngkha nok ungkulani gate, norok nugwino mankhana oroni dugar kobja rok borok obo omo haikhe kwlang thangmani sowi obono sombhoboto sor hai khe kaisa manwi kaham kwrak bai khe okowi oroni je kobja sitkari tongmani obo koi pai thangkha takhuk tei bukhuksong. Omo haikheno bisingo hapkha, twlwk twlwk nogo tamo tong tamo kwrwi joto checking khaimani yagulo paithago kwbangma poriman kwbangma rangchak omo haikheno khokjakha o nukhungni. Ang o nukhungni borok bai bo kok sanani bagwi chaitoknai norok nugwi manai. Phaidi chwng tabuk borokni main gate ayang phaisingo ang norokno phunuknani bagwi chaitoknai. Obo wngkha borokni nok ungkulok, nokni ungkulok norok nugwino mankhana. Yang hwnkha khe main gate borokni. Norok nugwi mankhana yang khe main gate, yang twi o Dewali ni jorao Toileng thik norok sai mankhana Belbari ganarni thik nok, bini cement dogan tongo, obo wngkha bini nok, yang hwnkha khe main gate, main gate twi sikhok phaiyaui yang ungkula twi phai khogwi twlang thangkha. Omo haino yang twi gari gura parking o gandaro nungwi tongo Dewali ni jora, phiyaba nogo borok kwrwi sani omo haikhe khokjakha. Ang nukhungni borok bai kok sanani bagwi chaitoknai, norok nai tongdi Soyakarwi Jorani News. Oro da hap, obo khulokha. Same, same. Oroni no. Oroni pura rang twlang bai ko oroni rang. Oro rang tonmani. Oro rang tonmani. Hwnkhe tei tamo tamo kwmakha? Hwnkhe eko rangchak rok kwmakha. Rangchak kha boro tonmani? Rangchak hwnkhe eko oro. Eko. Tal, oro tala ri tonmani. Gani ko bala rok. Khunjuni jornwi, hwnkhe tei yastam kongnwi, hwnkhe ani bala kongsa, hwnkhe tei churi kongnwi. Rang khe bwswk kwmakha? Rang khe 1.5 lakh hai rok kwmakha na ta. Khe rangchak bwswk poriman rok no abo je kwmamani? Rangchak bo je kwmani 1.5 lakh hai moto no ta. Rangchak bo. Hwnkhe a jorao koita rogo khokjak khna, tei nukhungo kebo borok kwrwi de a jora? Kebo borok kwrwi a jorao, chwng ongkhormani hinkhe 10ta o ongkhoro do. Hinkhe nogo sokmani khe 12ta 20 rok wngkhna. Nogo phaiphimani? Nogo phaimani. Hinkhe ani bwkha moton khe ang 11ta rogo khoksa khna hai ma tong ta. Aswk rogo. Hingke norokni kuno sikokno gana gini kuno sondeho ba omo hai kuno doubt rok tiro tong? Doubt rok to aswk khlai maya rok wngwi tongkha, mane tongna gana gini ni borok rok tongwi no omtwi khe khogwi manta borok sijak nukjak rok wngna ta. Am bagwi borok abo tinta room no borok naiya hai khe twlang mano hwnkhe ba doga eko duita doga swkagwi twlangkha. Thana o kuno, thana rogo kuno twi jano thana rogo kuno jano jaya kho. Emni a dino koita jaga rok borok hapkhana? Aphuru rogo eko tin poribar sini bai. O para o simi no? O para o simi no. Twlang jakha hinwi khwnao. Omo hai khe khwnao. Omo hai khe khwna ta. Nini aro da twlang jakha nang da phunugwi ni khe? Phunuk akhe tinta Godrej. Tinta Godrej. Khogwi twlang kha ta borok. Eko bebak norok lutput man phaikha, bisna rok bebak khetarjak, chabi rok huijak tongmani chabi rok bebak khetarjak. O tala ani rangchakni tala khe tala rijak, o tala rok bokhogwi twlangkha ta. Biyang twi hapaikha bro? Borok hapaimani khe ukulok twi, ganti nokni ukulok twi. Kisa phunuk paila biyang twi. Omo hinkhe grill hinkhe tala rijak. Hinkhe khe borok hapmani hinkhe eko yang twi khe hapkha ta, yang twi o dogano wngkha borok swkagwi yang twi hapkha ta. Borok yang twi. Obo nok bising twi ayang twi phainani kunu dugar kwrwi na tai? Ayang ni khe doga kwrwi, hinkhe ayang ganti nokni twi khe borok yang twi doga swkagwi yang twi hapkha ta. Omo khe ang aphuru soi tini kwlango berabwi kwlangya. Main room hinkhe nokni o abo? Main room hinkhe sino obo. Aro hapkha ta. Aro hapkha ta. O rang oroni 25,000. O jaga tonmani? O jaga o ang ani o ri tola o ang tonimani o jaga ni 25,000 rang o jaga ni kwlangkha. Ono jiko ri rok bebak no ulo kha rang. Tobo ang tini kisa thebwi rwkha. Bebak no omo ulta pulta ri kwlaijak, yang rok bebak khetarjak, pas bag rok khetarjak. Pura manwi oro bo khetarjak no ang baksa thamgwi rwkha. Yang tolani, yang ni twlangkha 25,000. Nokni je tong kwrwi si borok checking khai. Tong kwrwi pura borok twlang thangbaikha, khoroksa phano kwrwi kha. Sap twlang thangbaikha. Omo hwnkha hwnkhe eko borok yang twi no hapo, omo khe mamwi songmani room. Hwnkhe borok eko yang twi bokhogwi hiya bo sitari rok koi thangbaikha. Hihi borok yang twi bokhogwi borok yang twi hapkha. Yang twi khe, oh, yang twi khe borok thangkha ta. Yang twi khaiye. Yang twi o doga hwnkhe ang bera jakya no. Omo khe aswk kwcharni ba bera kwlangliya ta bo khe ba. Hwnkhe eko yang twi khe borok o doga no. Oro bo naikha na oro, o jaga bo naithangkha borok. O jaga bo borok lutput khaikha oro bo, oroni Godrej manwi bo oro lutput khaibaikha. Hwnkhe o bag. Eko bo. Omo khe girja twimani bag, oro Bible rok tongo, oro bo rang 3,000 tongo. Omono o jagani o borok twlangkha, o bag bo ayang phataro thaichuk tola phasing khitarjak, Bible bo khitarjak. Hwnkhe o Bible khitarjak wngwi no ang teibo dukho nango. Kaisa Kaitorni bo bwle. Hwnkhe amo se o Bible no khitar ya kwlango. Amo ang teibo dukho nango o Bible khitar kwlangmani. Kano obo baireni se khosai twi phai. Baireni khosai twi phaio. O Bible hwnkhe aro manwi kha ta. Ang khe hwnwi tongo Bible bo swtlang thangkha na hinwi hwnwi tongo, oro manwi kha ayang o. O Bible bo bebak khitarjak o jaga o ani ang girja twimani bag. O jaga o ang a dino roibar o 60 taka rang tongo. Oro langkati twlangwi thangkha borok. 60 taka se phiyokliya? Ehe, phiyokliya. Oro o eko. Oro chain rijak tongo. Eko oro kwrwi khai he. Oro chain rijak tongo ta. Oro phone twlang thangkha borok. Sap khai khoksa puisa. Nini uansukmungo tabuk je sikhok rok je dwlang thangkha aswk rang kwbangma ba rangchak rijak. Obo khe ki local rok kunu juk do tongna ba borok biyang rogo phalwi na bahai khe thinango bahai uansuk? Amo to juk tongwi no borok hai khe khogwi mano. Borok juk kwrwi hwnkhe bahai khe borok khogwi manai. Saimana jokhon tei chini borok o nogo yang twi hapkha hai khe manai hinwi saimanwi no borok hai khe khogo. Naisomwi rok do tongna? Naisomwi rogo tongna borok chwngno biyang thang biyang him borok hai khe naisomwi se balogwi tongna. Chwng to saimaya ba nokni to chwng kisa misa ma ongkhornai ma thanai chwng nogo mangnai chwng tongwi maya bwle. Hwnkhe borok naisoma rok bang khna chwngno, chwngbo saimaya borok bo hai khe twlangwi thangkha. Hwnkhe abono ang joto takhuk bukhuk chwngno bo ang koio, jotono hoja tongnani wngthung, omo hai rok hwnkhe belai kheno chayano khokjakma rok hwnkhe nok nukhungo. Omo rang ri bo khati tonwi manliya, rangchak risa bo khati tonwi manliya. Bebak jora hai khe twlang thangbaio hwnkhe abo gorib khanani palaiya diba. Abono jotono no ang kwcharo kok kwcharo jotono hoja tongmani wngthung. Omo rok hai hwnkhe belai kheno chaya, gana gini ni no tongna hinwi ang khe uansugo. Omo bo kami kwlai omo? Obo hwnkhe chini obo hwnkhe Mangkantol. Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung khe Orchina. Orchina. Hwnkhe wai bwswk rok le khokjak na nini nok rok bo? Ani nokho to tabuk no porthom khokjakmani hwnkhe to. Hwnkhe amo bagwi nango hoja. Waisa bono ma manjaya kho, tak se porthom manjago hwnkhe ba. Saibo mansukya hwnkhe ba. Chwng bahai khe thangjakha. Sabo mwtwi wngano hinwi siba. Abo. Khapangni takhuk tai bukhuk song haino hai Dewalini jorao sikhok agarmani, sikhok hapmani omo haino mangpili haino hai chwng tei kaisa jaga phai sok paikha, Somir Debbarmani ni khokmani jaga thangmani yagulo chwng haino hai Nobo Kumar Debbarmani nukhungo phaikha. Sikok yang twini hapkha, norok nugwino mankha na, khapangni takhuk tei bukhuk song, yang twi khe hapmani sikok, yang twi khe habwi obo wngkha borokni ganti nok, hai khe bo mai mui songwi chamani nok, yang twi kheno hapmani norok thik nugwino mankha na, naidi sitkari rok swbaijak. O nogo da borthi tonmani, da tonmani abo baino swkagwi sikok yang twi hapkha. Norok nugwino mankha na, naidi. Omo tolang kolango o tola o, omo bokhogo. O da bai bokhoka na? Hingke omo bai khe, omo kokoi man phaio, hingke iko bo swkakha ta sitkari no. Omo swkakha hingke yang no haboi. Biyang rangkho boro tonmani? Rangkho tola ba mari bono. Tola tonmani ta. Oro. Oro tola oro. Nugwi mankha na, naidi. Obo bo bai bokhok hai khe. Obo tala rijak na? Tala rijak. Obo tei kisa chikon ta, omo ya ta, omo khe ang to oro nino teisa tala ri phikha ta. Bwswk khokjak kha rang emne o jaga? Rang khe to 1600 hwnkhe puisa riji hwnkhe, omtwi kotor o kupulung hai tongo. 3000 rok ta. 3000 hai rok. O kupulung khana phunuk ang tongo ang obo puisa kwma manno. Kisa phunugra di. Takhuk tei bukhuk song, norok nugwi mankha na, thik Nobo Kumar Debbarmani nukhungo sikok agarmani hai khe ba hapaimani, obono chwng tabuk norokno phunuknani. Khuluk nai baio. Hwnkhe omo pungto twi tongmani. Rijigi tongmani. Kori pungto twi tongmani kom susi. Kisa tongsu. Kisa tongsu. Twlang thang pai khe ta. Ang be mono. Rang bo doro dai ton. Rang hai khe ko rang bag o 1600 alka bag o koro ton man ta. Bag i kor sang dai kha. Oro, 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 tola. Oro da. Oro samna se bo to, tong situ na na ka. Khuluk ta. To khoro rok tam nam ta. To tang khe ro. Khe. Bisingni manu. Rang, rang tei ko, rang photo 1600, photo khe riji tongma kha ta. O, rang kha oro tonmani? O bag o tonmani. Khorsa pho kalang liya na? Khorsa pho kalang ya. Bag o buksa. Rangchak richak rok do kwrwi. Rangchak rok kwrwi. Tong kha ka budulang phai. Mo ma borok kalang ya, mo tong kha rangchak rok tong kha to lango. Nini mung kha tongma? Ani bumung khe Roborwng. Bo kami o bo? Oko, Bishi Chandra Para. A dino bahai norokni nukhungo kebo borok kwrwi jora do? Kwrwi. Khoroksa man kwrwi. Hwnkhe ani suk bo naina hwnwi se phaijak jamani ba, hwnkhe bo srapsa phunugwi ya hwnwi. 8ta, 8:30, 9ta hai rok wng khna chwng ongkhor thangmani ta. Boro thanglaimani? O Kali Puja o. Toleng mwtai o? Toleng mwtai o. Gana ba? Hwnkhe dotin thang phai hwnwi 11ta o phaikhe, phaima khe, phaima se tala khulukma le yang doga galang galang, iko bo. Tamon khe koita ro thang khna, 8ta rogo? 9ta rogo so khe ongkhor jago chwng. O, 9ta, 10, 11. 11ta khe sopoi tong phaikha nogo. Se srapsa. Naisomwi tong ha bro ba. Sin na naichom na hima tong jang ang khe gana rogo naichom tong na hai wng jago je sombab srapsa bai se ko ha. Gana gini ni borok rok dong na ba kebo sinijak rok. Bahai bo no amo saimya ta gana gana rok ni gana ni tongwi hala ham na ma hwn borok buini para ni rok ba hap tong na. Gana rok tong na hima tongo ta bui hajong rok ba twi tong bai ta para gana ni borok tong nai para ni borok no. Sorry. Iko bo yang kha hake, iko bo hake khulugwi, obo kogwi, iko bo hake sigaret ben jak to bo. Hingke hake hake khulugwi, obo ta khe to chwng swnamwi rwkha. Khuna nango hwnwi hingke yang kha, yang kha bo hake ta. Bisna rok obo bebak no obo hai. Hingke omo iko obo hake, obo rok khe chuki tola khitajak, oro ang man tikhlai bai khe ta. Hingke oro 15,000 hai rang rang. O jaga hake thebwi, iko bo hake thebwi, hake dawi. Obo haikhe tonjak ang khobor. Hingke oro 1000 se rwkha abono. Theken theken ma chanai rang. Oro hingke 2000 rwkha abono. Oro kisa, oro kisa khe tonjak. Oro kisa kisa khe tono. Hingke eko bo kha agi ang hamjwk phaijak rok oro ni simi khatimani rang oro bo tongo. Oro 4000 se ka abono. Obo da. Hingke oro hingke eko oro khe dai tono. Obo khe 50,000. Obo boi bai khe dai tono oro haikhe. Obo da kha obo. Hingke oborok hingke bebak no bisingo tai ko yang haikhe khulugwi oro tono obo jotono oro tonjak. Hingke o jaga ni khe oro ni khe puisa siki kwbangma tongo, haiphano kwbangma kwbangma kha borok. Tei twrang kha. Hingke bo hai khoroksa siki lo. Kwbangma tongo, abo lekha jua kwrwi haino khati bo tono lekha jakya ta. Hingke agini 10 taka kosomjak, kwchakjak. Oro oro khatijak. Oro bebak twrang thangbai khe borok oro no khe oro toya bo oro tonjak ani toya. Yastem, hingke chen rupani. Oro hingke churi hingke khe oro ton, aborok mas nangya hinwi, hingke o glass bisingo dai tonjak. Rupa amtwi sidui gul bai, rangsong churi saboni goro dai tonjak, pura twla hama jorani pura. Mane thuklubui haikhe je chaksa tonjak ta jaga. Abo khe twlango ta oro. Hingke rang, rang o jagani haching phunukha obo khe oro haikhe tonjak, obo khe haikhe sidi ni je khunu khoros khaikhe o jaga na ta. Hatwi khe chanai o jaga na o. Hingke chabi hingke oro kwlangjak. Naitug sukha chabi bo maya, oro hingke bere kwlangjak mankha. Hingke oro digena beserokni khe oro rok khe rang tonya, maliya. Hingke koroni ei kona o rang tongo 500, abo kwlangkha. Hingke iko oro kaisa bag, oro bo bag, oro sato tongo. Ang bebak twlang naimani twlangya dino. Oro sato tongo, oro bo twlangkha. Aro 500 hingke oro hani khula o simi se 1200. Hingke aro ni soho hingke aro 50, aro 1300, hingke tuk tak bai khe lekha juma kwrwi ani. Pura ni 70 ka 80 rok khaiya ani target tongo ta. Churi soho khe to lakh no. Lakh no. Churi soho hingke to yastem kongsa, hingke churi kongbrwi, rupani chen tangsa, hingke toya kaisa. Hingke kunu mane sandi horok tola tong? Sandi horok le kunu saimaya chwng, wa tura jibon target si kwrwi, bosor bosor haikhe chwng ko tukjaya ba, haikhe ko tong tongo ta. Norok le boro thana hinwi thanglaimani abo? Chwng hingke ko Deoli Tolingo, Tolingo thana hinwi 10:30 somoyo chwng thanglaio. Hingke 10:30 thangwi aro 12:20 rogo no chwngno call khaikena. Nai misi bo hap tongkha bo, hingke si nok bukcha ba, chwng phairijak kha ta guro guro khasigwi, hingke si nokno phapat, si nokno bo khasik phaikha, ang se swkang se bokho sokbaikha. Bo time rogo le khokjak khna abo? Amo bisi le pherena chwng ko 10:30 digi rogo thangman ba, 11ta, 11:30 digi rogo abo hai rok wngkha na ta gothona. Norok khe bo time o sokbaikha nogo? Chwng 12:45 sokbaikha aroni, sare mane 12:20 khna khe phaina phaina. Aswk bo tamsinai belai guro guro wngkha, sini khe mama songbo phaichokha. Amtwi khe wngkha ta, pura khulai mala malai phaikha ta, pura nok rogo jotono juta mari, juta haching, tei saimaliya ta. Bebakno ligi sigi ligi sigi ta. Bebakno. Omo bo kami kwlai bo? Sini bo khe Bisi Chandra Para hinjago. Bolok khe? Bolok Belbari. Hingke nini bumung khe? Ani bumung khe Baduri. Baduri Debbarma. Debbarma. Hingke nwng tabuk je khokjakmani twi le nwng tabuk tamo kok sanani mane lukurok tamo kok kwchanani muchung? Ang lukurokno tamo sanani, ani moto saki potro bo saimaliya, rom bo maya. Hapheno jotono joto takhuk songno joto bukhuk songno ang sana muchungo jotono huichar khe tongnani wngthung. Kaisa thang, khorokthani bisingo kaisa thangnani, tei kaisa thangmaya, abo hai bo wngo jorao do, jorao ek logi ma thango. Hapheno se ek logi thangma jaga phano chamtwi rokno tang thung lukurokno koio ta ang. Mane sikok rokno bo sao, borok bo mobile twi tongnai bele nuknai bele, buini kaisani don dulukno bahai khe chamani borok bo chawi le hojom wngala hai ma tongo ha. O santi ma tongnai. Tini salsa ani rang twlangwi buini rang nawi chawano o pungano. Hapheno bo tai jibono phano bini swngchar jibon hamgala hai ma uansugo ang. Koidin ba soitan gundani yak chawi din thanani hai da. Buini kokon tongna le thenta ha kwrwi sele mai kwrwi. Buini kumuno chawi bo bwswk santi mana ba. Oti sacha kawi mangso muisu bai tarke chai phe nwng tai sabo dokhon ok khuya nwng abo kwrwi kwrwi nwng boro manai. Aborokni bagwi ang mahano ma nangjaksuka ani o rang taisa abo loan se najak. Loan najak. Loan namani se. Loan le bwswk namani norok? Loan hwnkha khe 70,000 nago ang. 70,000 ni 50,000 khe tongkho ta, tai 20,000 khe tuk tak khe paikhe kobo khai tong bwla, kam khai tong bwla. Hwnkhe norok tabuk o loan o namani je o rang no kunu se samungo chupuk maliya tabuk norok bo ma hai khe sulainai norok. Abono wano tai tai tamo khaina sa ang. Abo ang uansuk se maliyo, ano bui nwng ta uansuk aboni rang ya thangkha hwno, hapheno thango hwnphano ang bahai khe se o rang naisiwi tei aro bo rwnai yang nokni samung khaina hinwi uansuk se bai khaina bo ang sai maliya ta tabuk. Thana rok le FIR da khaikha? Thana rok le kunu FIR rok khaijakya. Khaiya. Khaibo nwng sondeho se khaimaya hwnkhe tei tang khaina ba. Ang khe bo hai hinwi uansuk ta. Borok sondeho rok.